Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke siza neendaba ezibuhlungu, le nto kudala ndiyifumene qha bendingenasibindi sokuyithetha ngendlela ebendikhathazeke ngayo, ngoba ezi ndaba ndizibonile kwalapha ke ekuseni ndaqonda ukubana ke andinasibindi sokuyithetha ngoba ndikhathazekile. Awulongakhathazeki mphulaphuli ke into yokubana le player ibidlala straight kubafana bafana apha kwi-World Cup, besime ngayo incedisana phaa noMokoena, incedisana phaa noMbatha. Qhiqhaphu ngosekuthiwa isekho emhlabeni, akho mntu nganaso isibindi sozokwazi ukuthetha, ngoba ngoku sinxunguphele, sibuhlungu, singumzi wonke ke webhola apha eMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke mandiyitshaye isaqhuma. uJarden Adams akasekho emhlabeni ke, midfielder apha yeqela leMamelodi Sundowns, midfielder apha yeqela leBafana Bafana, akasekho ke emhlabeni ke baphulaphuli. Usishiyile. Andizuba mde ke, kodwa nebalulekileyo ndizawuthi kwifemeli yakhe mayilale ngenxeba, kubantu abasondelene naye mabalale ngenxeba. Akho nto sizokubapha yona engako, siza kubapha nje amandla omthandazo, sizokubapha nje amandla womdali wethu ukuthi ke mababambelele kuye, babambelele kumsonto wengubo yakhe. Kodwa into endiqinisekileyo ngayo into yokubana ke angeke abalahle umdali, uya kubathuthuzela, uya kubagada nakwesi simo abajongene naso, uyawuhlala nabo abagcine. Sigqithe ke baphulaphuli, singene kanje ke asikayiva ke into yokubana ke ifemeli iphalaze yathini malunga ke nemeko kanje, uba bekutheni, bekusukele phi. Asikayiva ke ifemeli into yokubana ke ithi ke ngoku yona icinga ukwenza njani malunga nokubana ke umfana ezawubekwa. Okwangoku iindaba eziphumile zokubana ke uJarden Adams akasekho emhlabeni baphulaphuli ke, uthe wabekwa, uyasishiya ke singumzi ke webhola yonke ke yaseMzantsi Afrika. Zindaba ke ezo ke baphulaphuli ke ezithande ungabikho mnandi kwibhola elikhulu ke lalapha eMzantsi Afrika. Ezo ndaba zibuhlungu kakhulu. Ndiqinisekile ke azikhethi mlandeli, noba ungowe-Sundowns, noba ungowe-Pirates, noba ungowe-Kaizer Chiefs, noba ke ungowe-Chippa, noba ungowamaZulu. Okubalulekileyo ezi ndaba zisichaphazela sonke, ngoba le nkwenkwanyana ibimele uMzantsi Afrika uphela. Khumbula kaloku uJarden Adams ngomnye wamaqhawe besiwathume kwi-World Cup into yokubana ke ayophephezelisa iflegi yalapha eMzantsi Afrika ngenene nangenyaniso. Uye wathumeka umfana, uye wasiva isithunywa sethu into yokubana ke sithi mfana mbosimela. Uyile nyhani uJarden Adams, wasimela kwi-World Cup encedisana phaa noTalente Mbatha, encedisana phaa nale nkwenkwanyana ke yakwaYayasithole, encedisana phaa nale nkwenkwanyana ke yakwaTebogo Mokoena. Baphulaphula, xa kuvaka le ndaba ezinje noko kubuhlungu. Sithi ke rest in peace mfana omdala, lala ngoxolo, uphumle, ugqatso ulifezile, ngake nefemeli yakho ingaxola. Ningangena ke baphulaphuli ke nitsho nento yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.